3 peth da ni'n wneud yma yng Cymwysterau Cymru I gefnogi'r iaith Gymraeg. Mae Cymwysterau Cymru yn gefnogol iawn. Mae'n nhw roi amser I fi I fynd i'r dosbarth Gymraeg bob wythnos. A mae staff sy'n siarad Cymraeg yn defnyddiol iawn wrth siarad Gymraeg I fi. Dechreuais dysgu Cymraeg mis Medi. I like talking a lot, so it follows that I love language. Qualifications Wales support us by funding our courses and by giving us ample time to attend the courses and any additional services run by the course providers. I think, as we say in Wales, there's a fire in my belly to speak the language. Ers I fi ddechrau gyda Cymwysterau Cymru, maen nhw wedi fy annog I ddatblygu fy sgiliau Cymraeg, I ddefnyddio fy Nghymraeg yn gymdeithasol yn y swyddfa, ac hefyd wrth wneud a thrafod gwaith, ac maen nhw wedi rhoi cyfleon I fi I ddefnyddio fy Nghymraeg. Fy hoff beth am ddysgu Cymraeg yw'r ffaith dwi'n gallu siarad Cymraeg gyda cymaint o bobl gwahanol, ffrindiau, teulu a siarad â phobl yn ei mamiaith. Ni wedi sefydlu grŵp defnyddio dy Gymraeg. Mae jyst yn grŵp I ni dod at ein gilydd I ymarfer ei sgiliau Cymraeg. Ni siarad am unrhyw beth really sydd yn anffurfiol, felly pethau fel beth ti'n neud ar y penwythnos, beth sy'n digwylio ar y teledu, neu pwnc fi'n hoffi siarad am yw gwyliau a gwin. There are a number of courses available. This includes learners, but also the Welsh Work Scheme, which helps staff build their confidence with using their Welsh. Mae'r Gran Cymorth i'r Gymraeg yn cefnogi cyrff dyfarnu I ddarparu cymwysterau reoliddiedig trwy gyfrwng y Gymraeg I ddysgwyr. Mae grant hwn yn sicrhau bod cyrff dyfarnu yn gallu darparu deunyddiau ac asesiadau trwy gyfrwng y Gymraeg neu yn ddwyieithog. Cafodd y grant yma I greu I gefnogi cyrff dyfarnu I wneud yn siŵr bod y deunyddiau sy'n angen ar ddysgwyr I wneud cymwysterau trwy gyfrwng y Gymraeg ar gael iddyn nhw. Mae Cymwysterau Cymru a Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi cydweithio ers rhai blynyddoedd ac yn 2022 fe sefydlwyd partneriaeth strategol mwyn ffurfioli'r partneriaeth yna bydd dysgwyr I gael mynediad at fwy o gymwysterau cyfrwng Cymraeg. Mae cydweithio yn y partneriaeth yma yn cefnogi uchelgais Llywodraeth Cymru o greu miliwn o siaradwyr erbyn 2050.